Yo, what's up guys? Nakapintura tayong tangke guys. Yan, lalagyan na lang natin ng clear. Yan, wala pa siyang clear guys. Yun. Mia, Mia. Okay. Yo, what's up guys? Linis na guys oh. Wow, kaano kakinis yan guys. Oh. Mas makinis pa sa mukha ko guys. Napakasulit yan oh. Makikita dyan ng pogi oh. Yun oh. Oh my gosh. Layo mo nga ba yan? Layo mo nga yan. Ilaw. Yan. Oh. Napakaganda. Sulit oh. Oh. Wow. Parang mamahali ng spray gun nun guys. Kala mo mamahali ng spray gun eh. Tamang ano lang tayo. Yun oh. Yun oh. Oh my God. Salamin.